ternyata dia takut. Oh, kita udah ada sih ya. Thank you. Bus. Yuk. Bus. Yes. Ini katanya cepat, cuman kok di dalam nggak berasa ya dia? Hah? Oh, masih satu lagi, satu gerbang lagi. Hah? Tapi bener loh, ini nggak berasa loh ya. Jadi pusing ngomongin kalau ngeliat sana. Wih, panjang banget promonya. Nah, kita udah keluar tuh. Oke teman-teman, jadi ini pemberhentian berikutnya tuh di stasiun Padalarangnya. Nanti kita keluar sebentar ya. Kita lihat ada perbedaan nggak stasiun Padalarang sama stasiun. Oke teman-teman, jadi kita mau menuju ke mana lagi? Ke Bandung lagi ya. Jadi kita mau naik bus lagi, sekarang nomor G1253. Berarti ini ke arahnya kemana ya? Sana. Gerbang 2 sebelah mana? Gerbang 2 sebelah mana? Ini. Gerbang 2. 2 ini, Pak. Oh, ini benar. Oke, yuk kita masuk. Silakan. Di mana? Jadi paling depan. Kok depan? Ayo papa sebelah mana? Bebas, ini 5 gitu. Ayo dah, papa sebelah sana berarti. Apa ngambil semua? Kenapa bisa depan? Jadi dia tuh mintanya yang belakang, tapi ternyata ini di paling depan. Kena prank. Kita kena prank ya. Padahal kita katanya paling belakang kan? Nyata di paling depan. Dari butut. Apa jadi bebas ya, nggak akan kedengeran. Hah? Soket di celah kursi. Mana soket? Oke, pokoknya ikutin terus teman-teman. Nanti kita lanjut nonton lagi ya. Menjadi ternyata kalau dari Halim Jakarta menuju ke Bandung Tegal luar itu beda ya daerah. Bedanya itu penuh keretanya ya. Penuh banget. Sampai tadi itu kita mau ngepet karcis itu nantinya luar biasa. Makanya kita merasa capek banget sih. Dia mau nggak capek. Capek nggak? Tapi senang nggak? Senang ya. Pokoknya teman-teman sekalian yang kita mau istirahat dulu. Nanti kalau udah sampai kita info lagi kalau nggak capek. Kalau capek ya udah kita tidur sampai di sini saja. A few moments later. Tuh gajah. Tuh jalan yang sebelah sana. Ya. Tah. Jalan. Jalan. Kita jalan. Dung ding ding ding. Selamat malam penumpang yang terhormat. Selamat malam. Kami mengucapkan selamat datang dalam perjalanan bersama. Selamat malam dan selamat bobo. Bus dengan tujuan akhir stasiun Tegaluar Summarecon dengan pemberhentian di stasiun Padalarang. Demi kenyamanan bersama, kami himbau untuk memelihara fasilitas tetap menjaga kebersihan dengan tidak membuang sampah di depan depannya, termasuk ke dalam kloset. Penumpang yang kedapatan merokok akan dikenakan sanksi sesuai dengan ketentuan yang berlaku. Ya, pindah rel. Untuk info lebih lanjut, silakan lihat menu yang tersedia di samping kursi Anda. Terdapat stop kontak di antara Utuh. Habis pasti. Enggak habis. Terus? Yang kamera dong. Android. Tuh. Kita kalau pulang ke Jakarta lewat bawah situ udah kalau naik mobil.
menggantikan service available on platform depan. For further information, please perhatikan menu available di sektor care. A few moments later. Hah? Wus wus, yes. Wus wus, yes. Harus ada kalau naik perahu, naik pesawat, kalau pas Gerbong ini. Mundur awas dulu. dah Mundur dulu. lain-lain Ya, betul, tuh. gitu. Lah. Tahu belum? Ya, 1, 2, 3. Kami dong. Lagi ulang mundur. Oh, udah nyampe. Mundur dulu. Awas kena apa? Mana kamu? Coba kami. Pengendali angin. Lagi. Omnya di sini. Wait a minute. Who are you? Sampai di kita kesana dulu. Nah, kita sudah sampai di Tegal Luar Summarecon. Oke teman-teman, pokoknya ikutin terus keseruan kita selama ngetrip kereta ya. Jadi yang belum kita naikin kereta apa ya? MRT sama LRT. Jadi nanti kalau ada waktunya kita akan naik MRT LRT ya. Pokoknya terima kasih untuk hari ini sudah ngikutin trip kita menggunakan bus, yes. Gimana kan? Ulang. Bus, yes. Oke, semangat teman-teman. Dadah.